Хәйерле көн, дуҫтар! Бөгөн беҙ йәшелсәнән аш бешерәбеҙ. Бына ит бешеп сыҡты. Бәреп итте. Һәм һуған һалабыҙ. Хәҙер алдан ҡыҙҙырып ҡуйған, алдан турап ҡуйған кишерҙе һалып ҡыҙҙырабыҙ. Һуған менән ит ҡыҙған арала ҡабаҡ турайбыҙ. Помидорҙы таҙартып, эре генә итеп турайбыҙ. Хәҙер беҙ помидор һалабыҙ ҡыҙҙырырға һәм борос. Хәҙер һалабыҙ ҡабаҡты. Һәм һыу һалабыҙ. Ябып ҡуябыҙ. Тәменә ҡарап тоҙ һалабыҙ. Бәрәңге бешеп сыҡты. Хәҙер бында һарымһаҡ һәм тәмләткестәр һалып бутайбыҙ. Бына беҙҙең ашыбыҙ әҙер. Яланда һурпа ашауы бик тәмле. Рәхим итегеҙ, ашығыҙ тәмле булһын.